Thank you. Keimami sa cavuta na neimami vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni tamata. Sa mai davo ena loma ni nona valenilotu ni sa vakarautaka me vei keimami. Neimami mai tiko ka rogoca na nomuni vosa. Lagata na sere ka vakavinavinakataka, bula yaga. Ni sa kaciva lesu, ni sa lesu ki vale. Sa vakarautaka na yaloi keimami. Sa liwavi keimami na cagi mai lomalagi. Ko i Jisu, neimami Turaga. Sa yaco na neimami. Gadreva meu wilika vei keda e vica na tiki ni iVolatabu ena noda lotu vakavinavinaka. Vua na qase vakacegu Sevanaia Nawadra, na mataka talei edaidai. Kaya ko Jisu, o yau na tucake tale kei na bula. Koya sa vakabauti au, ke sa mate, ena bula ga, ia ko koya yadua sa vakabauti au, ena sega sara ni mate. Au sa sureti keda na ivavakoso meda cavuta vata na Joni 3, tikina e 16, rua, tolu. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, e solia kina na Luvena e duabau ga, ka kakua ni lusi e dua vei ira sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Sa sega na ka eda sa kauta mai vuravura, sa dina sara. Sa sega na ka eda na kauta lesu tale. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova. Me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Sa sega e dua vei keda sa bula ena vukuna ga, se dua sa mate ena vukuna ga. Kevaka eda sa bula, eda sa bula vua na Turaga. Kevaka eda sa mate, eda sa mate vua na Turaga. Koya gona, se da bula se da mate, eda sa nona na Turaga. Sa nomu itikotiko na Kalou, sa sega ni yalani na nona gauna. Ka sa dodo tu e rukumu na liga i koya sa sega ni oti rawa na nona bula. Ni ko sa lako na loma ni wai, au na tiko kei iko. Kei na loma ni uciwai ena sega ni luvuci iko. Ni ko sa lako na loma ni bukawaqa ena sega ni kani iko. Ena sega tale ga ni kati iko na yameyame ni buka. Ni sa i au ko Jiova na nomu Kalou. Kakua ni rere, niu sa tiko kei iko. Kakua ni taqaya, niu sa nomu Kalou. Au na vakaukauwataki iko, ia au na vukei iko, ia au na tokoni iko ena ligaqu imatau sa dau dina. Ena rarama ni veitiki ni iVolatabu oya. Ena vukudra na italatala qase ena loma ni wasewase ko Mukoi, ena loma ni tabacakacaka ko Mukoi. Mami sa cavuta na neimami vakabula kei na veikidavaki vei kemunu na noda ivavakoso lewe ni lotu na veiwekani. Na vanua i Ramasi na gone turaga na Tui Daku. Kei na kena vanua veileleci madra vakavuvale. Eda sa mai tiko ena loma ni nona itikotiko ni lotu na qase vakacegu. Ni rauta e 12 na yabaki na nona qarava voli mai na itavi. Vakatuirara ka 9 na yabaki na nona qarava na itavi ni vakaiota. Sa cavuti kina na vakabula kei na veikidavaki ena mataka edaidai. Sa gusudra saka tiko na gone turaga na Tui Wasewase. Nodra vanua e Kudrewa na gone turaga na Kudrewa, Kudrewa, Kudrewa. Sa kidavaki na itokani vakacakacaka na qase vakacegu, Usa Dabe. Sa kidavaki na turaga ni talatala qase vakacegu, rau cakacaka voli mai kei na qase vakacegu sa mai liu ki vei keda ena ilakolako e lakova ena lako taucoko kina vei kemuni na noda ivavakoso lewe ni lotu e Mukoi. Sa cavuti na vakabula kei na vakavinavinaka na noda veikidavaki ena mataka vinaka nikua. Noda itukutuku ni lotu eda na vakamuria tu ga na lavelave sa toka qori na ligada. Da tiko ga na veisau ena liu tiko na vosa ni eratou na vanua ni cakacaka. Sa na qai vosa na vanua. Sa na qai veitaravi yani. na veivosa eso. Ni oti, ni wiliki na lesoni, na kena sere vakavinavinaka. Na qai rogoca e dua na vunau lekaleka mai vua na italatala qase kei vua na noda itukutuku. Sa sureti keda meda sa lesu e rau, na ika-381 ni sere. 381 ni sere, meda sa lesu cake na sere vua na noda itukutuku. Sa masu kemuni na Kalou. Sa sega ni yalana na nomuni kaukauwa se na nomuni kaukauwa. Kemuni sa dau lewa na bula kei na mate. Keimami sa vakatusa kemuni ena neimami dui lakolako kei na veika kece ga sa yaco vei keimami. Ni dina sa bikai keimami tiko na yalo rarawa. Ni sa tudei yani na neimami vakararavi vei kemuni. Sa vakacegu kina na yalo i keimami. Ni keimami sa vakaotia vakalotu na neimami cakacaka loloma vei koya. Sa qai bale oqo ni sa vukei keimami mai na butobuto ni mate ki na nomuni serau vakalou, vakaceceretaka na nomuni vakanananu mai na bula dau veivukiyaki oqo, na bula tudei. Ko ni sa tiko kina kei na veika vakaiserau vakalomalagi. Sa sega ni veivukiyaki rawa. Kemuni sa tiko na kedra maliwa na veika e raici. Dau vuca mo ni torovi keimami mai na Tamai keimami tawareki ka tawatubu. Me keimami dui rogoca na nomuni vosa ni veivakacegui. Ena vuku ga i Jisu Karisito neimami Turaga. Sa yaco me neimami vakabula. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, vakarautaki na yacamuni. Na yacamuni. Sa neimami kuru ka sa caka mai lomalagi. Solia mai vei keimami na siga oqo na ka Sureta me dua na noda sere ni tacake, lotu na sere ni tacake. Sa na soli sa tu na gauna ni noda rogoca na vosa ni vakacaucautaki. Sa na sureti tiko na lewe ni cakacaka vei Qase Vakacegu. Oti sa na qai tarava yani na vosa ni vanua, na vosa ni vuvale, e tini tiko na vosa ni vanua. Sa tiko saka na italatala ni tabacakacaka o Nukui. Sa tiko saka tale ga na italatala qase. Sa tiko saka na vanua. Ena vanua saka na Ramasi na Bidaka. Sa tiko saka tale ga na turaga na Bisinqati. Ni tiko saka na turaga na Komisina ni noda vanua. Sa tiko saka na veiwekani tiko saka na vanua. Sa tiko saka na ivavakoso. Na turaga mani vailotu vinaka qo. Tavi toka saka tiko vei au na mataka edaidai mai tukuna vakalekaleka sara na itukutuku ni bula vakaivalu. E qase vakacegu na wadra me vaka da mai dua vata saka tiko ena mataka ni siga. Taumada au kerea saka tiko na veisureti ina vanua ka vaka kina tabacakacaka na mataka ni siga edaidai. Na turaga e dodonu me mai nodra itavi na vakadewataka na itukutuku vakaivalu baleta na bula vakaivalu. Qase vakacegu, a sota qase saka tale ga na leqa na mataka nikua, ra sa mani vakadewataka saka tiko mai na itukutuku. Ka tovolea mo na vakamatatataka na nodra itukutuku ni bula vakaivalu na wekada. Ka mai tala saka tiko na mataka ni siga nikua. Wasei saka toka vaqo na vosa vakaivalu na mataka ni siga nikua, vakadewataka na itukutuku me baleta na nodra bula vakaivalu. Na kena ikarua me baleta na nodra itukutuku ni bula vaqito. Da kila ni turaga dauqito, ka na mai vakadewataka saka tiko na itokani na mataka ni siga nikua. Ena Joni 15, tikina e 13, ka sa na vosa, sa sega na loloma e dua na tamata me uasivia na Kalou, me solia na nona bula ena vukuna na Kalou. Ena vukuna saka na gone turaga na Commander in Chief, Kapetireni saka tale ga ni RSA, ka Peresitedi ni noda vanua, His Excellency Ratu Naiqama Lalabalavu. Ena vukuna saka na Colonel's Regiment, Major General Ratu Epeli Nailatikau. Ena vukuna saka tale ga na iliuliu ni noda matanitu na turaga na Prime Minister. Ena vukuna saka tale ga na iliuliu ni toa ni veisaqa, na turaga na Peresitedi ni RSA, kei na turaga na komada, sa taba kai sa kei na vakadewataka na nona bula vakaivalu. Na mataka ni siga edaidai, na wekada eda mai tala saka tiko na mataka ni siga nikua. Au kerea me kauti keda lesu tale ena 1975, na kena tauyavutaki na tabana ni matasawa. Ni oti toka e 5 na yabaki ni tu vakaikoya na noda vanua, sa mai nanumi me sa tauyavutaki e dua na tabana ka vakatokai na RDU, se na Rural Development Unit, ena loma ni mataivalu, me ra vakacurumi kina na noda na kena vakatorocaketaki na noda vanua. Koya sa muria sara tiko na sasaga ni ratou na opposition leader na gauna ya, me sa tu e dua na mataivalu, sa kua tale ni dua na icuricuri ni mataivalu, baleta ni se mataivalu lailai na noda vanua, ni sega saka tale ga ni yaga ni dua na kena mataivalu. Na nodra turaga na Yawa, na turaga na Tui Nayau, na gauna ya, era mai nanuma kina me tauyavutaki e dua na vanua ni vuli matai, me rawa ni ra yavutaki kina na gone iTaukei na kena vakatorocaketaki na noda vanua. Ena 1975, era a vakaduria kina ena loma ni mataivalu na Trade Training School, me qaravi kina vaka na vuli vakamataisau, ka ra tiko na nodra yabaki ni bula na gone era vinakata me ra curu kina mataivalu, mai na yabaki 18, 19 kei na 20. Nodatou qase vakacegu e a curu na Trade Training School ni se qai yabaki 18. A vakaturi kina me toso na vakatoti e dua na squad ka vakatokai na Rural Development Unit, me qarava vakatabakidua na vakatorocaketaki na noda vanua. Oqo saka tale ga na icurucuru era curu kece kina na lewe ni mataivalu ni bera ni ra qai gole ena so tale na veitabana, na veiunit, me vaka na katolu ni mataivalu, na headquarter, na veitabana tale eso, se na LSU, na logistics. Era curu kece yani tabana oqo baleta na ruku ni veisaqa, veisaqasaqa ni dua na veisaqa. Ena bibi sara ni kai oqori, era a bole sara kina na noda qase vakalevu Siga Boi Titono, me ra sa curuma tale ga na mataivalu. Era a curu ena mataivalu tudei o Sevana Yanawadra ena imatai ni siga, na ika9 ni vula, 1977. Ni oti na nodra vakarautaki vakaivalu, era sa curuma sara na Trade Training School ena kena vulici na cakacaka vakamataisau. Ni oti na vuli vakamataisau, era tomana na nodra veiqaravi ena Rural Development Unit. A lako curumi tale ga e vica na vuli era vakaitavi kina na qase vakalevu. Era a bula yabaki dua tale ga e Niusiladi, gauna ya era se dau gole tiko kina na mataisau me yacova tiko na gauna oqo, era military attach ina koronivuli ni vakarautaki mai Lyndon mai Niusiladi. Era a gole saka tale ga kina na nodatou qase vakalevu. Era a bula na turaga oqo ena loma ni mataivalu ka kilai levu na nodra bula, ka ra taura tiko na Warrant Officer Class 2, se vakatokai na mataivalu na suitu ni mataivalu. Oqo ira era dau veivakasalataki cake kei na tutu vakaturaga ni valu, ka ra dau vakasala sobu sara tale ga. Era turaga qaqa baleta ni ra maroroya na standard ni mataivalu, era dau vosa dodonu, ia era turaga dau loloma, era turaga dau veiwali tale. Me baleta sara na nodra vakaitavitaki ira ena tabana saka ni peacekeeping se na mataivalu duavata, era vakaitavi saka ena First Battalion UNIFIL mai Lepanoni ena 80 kei na yabaki 81, yabaki 88 kei na yabaki 89, kei na yabaki 93 kei na yabaki 94, ka rauta ni tolu na yabaki na nodra veiqaravi mai Lepanoni. Ena Second Battalion mai Sinai se na MFO, mai na 82 kei na 83, mai na 2009 kei na 2010. Era a veiqaravi tale ga na mataivalu duavata e East Timor ena 2006, ka ra vakaitavi ga kina mai na 2000. Era a lai vakaitavi tale ga na mataivalu duavata mai Iraki ena 2005. Au kaya oti na turaga dina, era maroroya na veika me baleta na mataivalu. Ena yabaki 2013, na ika28 ni siga ni vula o Epereli, a sa mai tekivu kina na nodra cakacaka vakamataivalu na nodatou qase vakalevu. Me tali era vakataki kina ena kena qaravi sara tiko na tiko veisautaki na Republic Medal, UNIFIL Peacekeeping Medal, UNITAD Peacekeeping Medal, na UNAMI Peacekeeping Medal kei na GSM Medal. Au tauca sara tiko na yasana na nodra bula ni veiqaravi na mataivalu na qase vakalevu. Ka gadreva meu kina sara tiko na noqu vakadewataka na nodra bula vakaivalu na mataka edaidai. Na vakavinavinaka ki na vanua vakaturaga, na loma saka ni vanua o Daku. Na koro saka mai Yaroi. Sa tiko saka na vanua. Vakavinavinaka saka tiko na mataivalu kei na kena veiliutaki na mataka edaidai. Mo solia e dua na gone qaqa ka rogoca tiko se qai tu na noda tiko. Era vakaitavitaki ira ena kena qaravi mataivalu kei na noda vanua. Se wale ga oya, era vakaitavitaki ira tale ga ena kena maroroi na tiko veisaututaki ena veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu ena kena soli sara tiko e dua na dra, dra qaqa ni nodatou vanua vakaturaga me veiqaravi mataivalu. Tiko sara tale ga na vanua vakaturaga, na vanua era tauvi sara kina na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Saqani. Au gadreva meu taura tale ga na gauna oqo meu vakavinavinaka ena mataivalu kei na kena veiliutaki ena vuku ni veiqaravi levu era veiqaravi sara kina. Jini, au taura na gauna oqo meu vakavinavinakataka na bula ni veiqaravi a veidakavi voli kina na neimami itokani. Ena loma saka mataivalu, e dua e dau vakalutu cakacaka, keimami rai lesu ki na nodra vuvale. Na dredre era dau sota kaya kei na bolebole tu mai na mataivalu, vakauasivi ena vuvale vakamataisau. Ni keimami dau deploy taki ena veivanua me keimami lai qarava kina, tara vale lotu, tara vale soqo, tara vale bula. Ia ni soli tu na galala me ra qarava sara vinaka, ka dua e vakasakiti na nona veiqaravi ena mataivalu. Keimami sega ni raica rawa e dua na nona baluni, keimami vakasakita na nona veiqaravi, keimami rai lesu kina mai vale. Au taura na noqu vakavinavinakataki kemuni na nomuni veiqaravi balavu. 37 na yabaki nodra veiqaravi voli na nomu mataivalu, sa balavu. Na vakalevu na nomuni vosota, na vakalevu na nomuni veivakadeitaki ena nomuni veiqaravi na iqase vakalevu ni matanisiga edaidai. Vakavinavinaka sara tale ga ki na lotu e basika kina nodra bula vakayalo, vakalomalagi na nodra itovo, nodra veiwekani kei na nodra bula ni veimaliwai. They shall grow old, as we that are left grow old. Age shall not bring them, nor the years condemn. As the going down of the sun, and in the morning we will remember them. Until the next call, until the next call of the Lord, sleep with us. Vinaka saka vakalevu turaga italatala ena kena soli saka tiko. Sa tukuna na Qase o Joni ena iVola Tabu na iVakatakila, wase 14, tikina 13. Ia kau sa rogoca e dua na vosa mai lomalagi sa kaya mai vei au, Vola, sa kalougata mai na gauna oqo ko ira sa mate ena mate ni ra sa tu vata kei ira na Turaga, sa kaya na Yalo Tabu. Ena vakacegu mai na nodra cakacaka, ena vakamalumu ira na nodra ivalavala. Vinaka saka vakalevu. Na mataka nikua mai semati saka tu ga na veika sa mai tukuna tiko na itokani me baleta na bula nei Noa, na nona bula vakaivalu. Da kila tiko na bula vakaivalu, e mataivalu e rua ga na ka e kilai kina. Dua ga nomu cakacaka, nomu qarava na ivalu, mataivalu, vata kei na ikarua nomu na qito. E rua na taledi ga e dau tudei keda na vei kemuni na mataivalu. Na bula i Noa, na ka era rogoca tiko o koya, tukuna na mataivalu ni se qai yabaki 16. Ena 1976. Nona curu tiko na RTR, sa tekivu tale ga me sasaga o koya me mai qito o koya na tiki ni mataivalu. Ia o koya e dau matai ni se bera ni curu na mataivalu, e dau qito tu ga na soccer. E dau soccer tu ga mai Nausori. E dau striker sara tiko ga o koya na timi ni Nausori. Sa oti na mataivalu, sa mai vakasaqara sara o koya me mai qito o koya na timi ni rakavi ni mataivalu. Oti ya sa mai, nona mai curu ya mai 1978 sa curu sara o koya na timi ni mataivalu. Nona curu tiko na timi ni mataivalu, e rua ga na itutu e dau kilai tiko kina o Noa, e dua ga na full back, qori tiko ga na taledi ni dau caqe, vata tale ga kina na first aid. Qori itutu ya mai tara sara tiko o Noa. Na veika e rawata o Noa, na gauna qito rakavi tu kina, o koya mai lewe tu ni timi ni rakavi ni mataivalu ena 78, na cava sara na 1973. Na nona tiko loma ni mataivalu, mai tu tale ga na combined service, ena mataivalu ruarua, na mataivalu vata na ovisa. Vata tale ga kina na Suva Ambassadors, mai trial tale ga o koya na timi ni Viti, dua na gauna. Oti ya mani lewe ni timi tale ga na nona gole i Niusiladi, lewe ni timi tale ga ni Limited Rugby mai Niusiladi. Vata tale ga kina lai curu sara o koya na Manawatu Provincial team mai Niusiladi. Sa oti ya sa qai lesu mai, sa qai mai qito ga na mataivalu ena Suva na Bula, team qito o koya na 1989. 1989 kei na 1992. Va na yabaki ya, qai tiko kina o koya na sikuli qo. Undefeated tiko kina va na yabaki ya na gauna ya na mataivalu. Na oti na nona qito mai na mataivalu, sa qai mai qito o koya na, mai rawata o koya na tutu vaka-referee, sa qito o koya na qito. Da qai raica tiko ni o koya e 31 na nona ref service na loma ni mataivalu. Da raica kina na lewe ni timi qo e dua na turaga tamata lailai, dau levu na veiba. Vei ira na kena keimami qito, ko na ga tiko kina na veiba e tiko kina loma na waka. Se ni dau vinaka toka me lusi na dua na gauna. Se tamata levu a cava, sa mada vei keimami, keimami tu na vana e tiko lo se, ko se tu ga me dina ga o koya. Na ka dau vaka ni sa dau referee o koya, sa referee. E kila o koya dau vei keimami, me tiko na loma ni timi, sa dau tu rawa ga vei keimami. Kua ni dua vosa. Baleta na lewa ni qito na koya, kevaka o na vosa, o na cemuri koya tu. Koya me sa dau qito vaka, me sa dau tu na referee, o na wana. Sa ra vau kece ga na tamata. Kila tiko ni sa mai referee qo sa mai levu na ka e vakamacala. Keitou mada ga eda kila tiko na qito, koya mada ga e vakamacala tiko ni se bera ni dua tale na ka e cakava. Na turaga qo, turaga yalo vinaka. Dau veikauwai cake. Da kila vinaka na loma ni mataivalu, keimami mositi keimami tu na neimami bula vakamataivalu. Ya na mataivalu e tauvimate kina neimami bula. E dina ni keimami vakawati valu vei ni na veika kece vaya, ia na veimositi keimami kilai tiko mai loma ni keba e dau duatani tu ga. Koya na veigauna kece keimami dau sara me dau tiko na wadra, dau levu ga na gauna me vakalevu veibataki keimami tu. So na gauna keimami sa dau ninivaki koya. Sega, o koya e vosa tu ga, e vosa tu ga. Ia keimami vakavinavinakataka vakalevu ni vica na gauna mai tiko vata kei keimami. Sa mai kila tu ga kina ni a sa mai tauvimate vakalailai. Sa mai tataunaki tale tiko ga kina na nona bula vei keimami, sa kila tiko ni na sa lako mada i Niusiladi, lesu mai, e cuqu i valenibula. Ia ni keimami mai rogoca na nona sa mai takali, sa dua na ka na mosi vei keimami, baleta ni keimami a wili vata tu ga vua na matavuvale mai Nakeba. Ena yakavi nikua ni sa tiko gona na lewe ni matavuvale, na matavuvale nei Namada, na vanua vakaturaga e mai Nasau, i Nasau vata sara na gone turaga na Tui Daku, vata tale ga kina Saqani, vata sara na gone turaga na Tui Saqani. Vata tale ga kina na veidelaniyavu levu vakaturaga, matanitu e tolu, mai vakabula sara tiko na yakavi nikua, mai vakalekalekataka sara tiko na vosa ni, me baleti Namada ena nona qito ena loma ni mataivalu, sa vakasaka tiko na yakavi. Na nomuni itokani na lesu vakacegu ena nomuni cakacaka. Sa sureta na vanua Ramasi na nomuni turaga Tui Daku. Sa na vakasaka kina na nomuni. Kaya na Kalou vei Jeremaia, Jeremaia, tukuna, kakua ni tukai koya na tamata, kakua ni tukai koya na vuku ena nona vuku, kakua ni tukai koya na vutuniyau ena nona iyau, kakua ni tukai koya na kaukauwa ena nona kaukauwa. Ke dua me tukai koya, me yalomatua ga vei kemuni. Dabe sara na turaga na italatala qase, wasawasa noqu. Dabe sara na turaga na italatala qase, loma sara ni wasawasa noqu. Dabe sara na itokani vakavinaka ena dau na gauna, ena loma sara ni mataivalu. Dabe sara na vuvale na siga nikua. Sa talai sara mai meu sa mai musu sara i vanua. Ena nomu vakaitavi ena siga nikua. Iko sa mai vakavinavinaka. Sega tale na ka na tukuna na vakavinavinaka. Matai au sa vakavinavinakataka na vuvale levu i Makoi. Turaga na talatala qase, ni tiko na ivavakoso. Na veika dredre o curumi na nomuni tu vale. Dou tiko ya na vuvale, dou tu, dou tama, dou tina tu na nomuni vuvale. Ena gauna dredre o curumi na nomuni vuvale. Na vakalevu na yalo ni veikauaitaki. Na vakalevu na yalo ni veinanumi. Veivakadeitaki kei na rarama ni vosa ni Kalou. Sotavi tu kina na bula ni vuvale. Na gauna sa keri kina Turaga. Ka sa vakacegu ni vakoro. Au sa vakavinavinaka vakalevu. Keirau sa vakavinavinaka na veiwekani. Solia na nomuni gauna. Ni qai tiko rawa tale. Na vuvale ni Batiwai. Kei na vuvale ni turaga Tui Sagali. Ena gauna dredre ni gauna. Sa sega ni gauna rawarawa. Ia keimami vakavinavinaka na nomuni tiko, na kemuni rairai, na nomuni veitokani sa bula levu. Dua na vakacegu levu sa koto tu mai na nomuni vuvale. Ni sa vakavinavinaka kece vakalevu. Au kaya tiko na qase tiko, sa sega ni sa ratou kaya na turaga na itokani vakacakacaka. E qase dau vosa toka vakadodonu. Au wasea toka vei iratou na qase mai cake na mataka ni siga nikua. Dua na dramu gole sa kai Niusiladi. Tou bose ka yabaki. Vakayacori mai Wellington. Keirau dabe toka na neitou italatala mai cake. Au sa raici ira sa ra curu yani. Au sa mani turi, au vakatikitiki. Sa lai dabe toka i ra, tou vakawai au, sa na turaga mai kea, se cava e dabe kina i ra. Sa vosa o koya e dabe. Qai dua na vosa tu o koya. Sa yaco mai so na qio lelevu, qio lalai o koya. Ia, na draki tu i nona bula. Keitou sa vakavinavinaka na siga nikua. Vakavinavinaka na lotu. Nomuni veivakabauti vua na nona veiqaravi ena lomasoli ni lotu vinaka. Se bera niu dabe, au sa gusuna na qase vakacegu. Lomasoli ni nona veiqaravi vaqase, loma ni mudu tukutuku ni lotu, loma ni wasewase, loma ni cakacaka. Au sa kere ni vosoti na siga nikua. Ke so beka na nona ivalavala, so beka na nona ivosavosa, ke so beka na ka o ni raica ni sega ni vakataleitaka na nona dela ni veiqaravi, siga nikua ena vuli vuvale, au sa kere ni vosoti. Sa nuitaki ni na sereki. Ke gole na qase vakacegu ena lala, na lala na vuvale, na vakalesuya ga vua na Kalou na kena vakavinavinaka. Tiko na turaga na italatala qase, wasewase. Tiko na vuvale, mai dua tiko na nomu vosa ni vanua ni vakavinavinaka na siga nikua, sa vosa kece. 19, tikina e vitu, vakaoqo na kena rorogo. Sa vinaka sara na vunau i Jiova, ka sa saumaka na yalo. Sa dina na itukutuku i Jiova, ka sa vakavukui ira era sa sega ni vuku. Vata kaya na totoka ni tikina Volatabu ena mataka vinaka nikua. Ni sa tiko na turaga na italatala qase ena valenilotu ena wasewase ni bula. Ni tiko na veituraga bale, ni dabe mo ni mai tiko rawa ena soqoni me baleta na neitou taro wane se wane ena waqa. Dou tiko na vanua ni cakacaka, dou cakacaka vata mai koya na Fiji Army Engineers. Ni tiko tale ga na veitabana e mataivalu, ka ni vakaitavi vata kei neitou ta se wane ena waqa ena buturara ni rakavi. Ni sa tiko tale ga na turaga commissioner, kevaka ni da na siga nikua, ni sa kidavaki. Vaka kina o kemuni na cabe mai na veivalenilotu ena wasewase o Makui. Ka ni dau veitomani voli vata kei na neitou tavamani na qase vakacegu ena valenilotu e Makui se wane ena waqa. Dou tiko na bale mai valagi, mai Niusiladi, Australia, kemudou na luveda, ni bula vinaka, na luveda Isireli, vaka kina na luveda lomani, o Vili Vone na waqa, waqa sokalaka. O vakarorogo tiko mai, ka sema tiko mai, mai Sydney, ena siga nikua, kakua ni leqa, keimami na qarava vinaka na soqo me baleta ta. Dou tiko na matasere. Au via tuta sara vakalekaleka meu vakamacalataka na itukutuku me baleta na neirau vuvale kei Seva. A mucia na neirau vuvale ena yabaki 1987. O ratou na luvei keirau, dabe tiko na neirau gumatua o Pula, na waqa ka vaka tiko mai Niusiladi ena New Zealand Corrections, vaka kina na nona matavuvale, dabe tiko qo o tinai Seva Laisa kei Seva Lailai. O Vili e tiko mai valagi, dabe tiko qo o tinai Sofia kei Sofia. Na valevu sega tale ni valevu Sofia, vaka kina o Esira na waqa, waqa sokalala, sa kacivi ena nona bula ena 2018. E dua na matavuvale vinaka na neitou matavuvale, baleta ni liutaki tiko ena lotu. Ni sa raica ga na qase vakacegu na nona ivakavuvuli vei kemuni, ke dau vakamacala vei kemuni, tuberi kemuni, kaukaua beka na nona vosa vei kemuni, e a sara ga na irairai e vakavulici keitou kina na nona matavuvale. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou na Yalo Tabu ena siga nikua, meda mai dabe, meda laveta ka vakavinavinakataka kina na vuvale vinaka oqo. Au vakavinavinaka vei iratou na vuvale ena vuku ni veitomani voli mai ena ilakolako malava. O koya e dau tuberi au, e vinakata na neitou ta me dau vinaka na ka oqo, me vinaka na ka oqo. Na vanua keu lako kina, au lai catering beka, se lai, au lako beka na lai kukutaki, se na vanua vinaka, e sega ni cegu na nona vosa tuberi au me vinaka. Dau vinakata o koya na dina, dodonu, na savasava. Ni mani tiko saka na turaga na italatala qase kei kemudou na vuvale, dabe tiko o Talevu Drauna, dabe tiko o Talevu Drauna, nona vuvale dabe tiko ka qase ni Seva na waqa, vakavinavinaka vakalevu Talevu Drauna, ka kina vei iratou na gone mai valagi, Roko, thank you so, so much. Tevita, nona Tevita, thank you so much. Auntie Helen, for watching this, what can I say, live stream. And those who are watching from overseas, from Australia, New Zealand, thank you so much. Vinaka sara vakalevu na veitokani vinaka. Ni mani tiko saka, sa saka ya na kena levu. Bula, my name is Roko, and the eldest of my father, Vili Vone, Sokalala, and was very close to Seva. So my mother, Helen Chapman, and to the cousins, Auntie Helen, as well as tiko e lotu, Holy Spirit, au sa mai vaka. Bula vinaka. First, my condolences to Iralia, Aunty Iralia, Tina and Paula, Paula and Eliza, Willie and Rani, and the wonders of our family, and the sudden passing of Tama and Paula, Willie and our family, is unforeseen. Welcome to Peter here today with Robert, my sister-in-law Mary from San Francisco, my brother David and his wife Margaret in Canberra, Australia, and my sister Marion in Wellington, and all send their condolences and love to you all at this very sad time. First met Tama Paula in 1980 when he visited us in Valparaiso, which is about half an hour south of Dunedin in Otago, New Zealand. He was in New Zealand for training purposes at the military camp in Palmerston North at the time. He had a second visit with us in 1985 when we were living in the Waikato. We all travelled up to Victoria to meet with the wider family, my mother, brother David, and his wife Margaret, sister Marion, and her husband John, and all our children. It was a lovely weekend, spent swimming, playing on the beach, Sarah preparing food in the lolo, contributing to our evening meal, and lots of time. We particularly enjoyed meeting my brother-in-law John, as they were both engineers, so they had plenty in common. Our paths crossed again when Tama Roko and our family came to live in Fiji. We were soon to meet and get to know Tina and Paula, a wonderful woman. My mother was visiting Fiji at the time of their wedding, and I remember her comment about Sarah and Uncle Roma being the fiercest warriors she'd ever seen in skirts. She thoroughly enjoyed the wedding festivities as we did. We met up with Tama and Tina Paula again in early 2019 when they visited for Sally's wedding. Tama and Paula stayed on for a few more months, and it was a lovely opportunity for him to reconnect with my lads and grandchildren, along with exploring Wellington and making friends. During this time, his interests revolved around maintaining contact with his family in Fiji, connecting with the Fijian community in Wellington, particularly the Wesley Methodist Church. A daily walk, assisting with projects here and there, and engaging with our family. Some lively discussions were shared. There is the other day, I came across this quote from Elizabeth Barrett Browning, written in my mother's handwriting. Great things must be done greatly, with a great purpose, a great mind, a great courage, a great energy, and a great persistent patience. Sentiments that reflected Tama Paula's approach to living. May he rest in peace. Vinaka vakalevu na nomudou, au sa raica ni sa vinaka, vinaka vakalevu. Mataniti Moce, wase 6, tikina 6. Ni yau sa iyau levu na lotu kei na nona vinaka. A na talanoataki yaca nona bula. A yaca ko ni cakava au me vinaka tiko, me lotu tiko. O na ni tugani tiko ni yadravi au na 4 a.m. A ni sini wai batabata. Oti ya ko du kauta mai na waiwai me waiwaitaki au. Oti ya na 4:30 ko du drotaki au. Oti ya ko na lako tale mai vale me qiri lali, oti ya ko sa lako vakavu na sitoa me dola. Sula. O na sa tu mai Niusiladi, o yau a kaya na Yalo Tabu, io, me ra vakacegu mai na nodra cakacaka, ka sa muri ira na nodra ivalavala. Au sa tiko sobu saka na talatala ni tawase, wasewase mai Korinica. Ni tiko saka na talatala vakacegu ni wasewase mai Korinica. Ni tiko sobu saka tale ga na talatala wasewase mai Viti. Tiko tani sobu saka na talatala. Tiko sobu saka na vanua Ramasi na Tui Daku. Tiko sobu saka na vanua na Sovatua, na Sega ni Turaga, Turaga Vakatawa. Ni tiko saka na toka ni vakacakacaka. Ni dai sa tiko na vakacakacaka. Ena tiko saka ni vuvale. Au na tiko na matanitu, au vakamacala saka vakalekaleka. Ena vula ni dai. Na ni sa rogo tiko na mataka nikua na itukutuku da sa tiko na mataka nikua na baleta na itukutuku ni taro. Levu vei kemuni na dabe tiko na mataka nikua. Kila ni sa matata vinaka kece vei kemuni na bula ni ta. Ena veika sa mai biuta tu vei keda na mataka nikua. Vakabibi na loma ni vuvale. Keitou na luvena keitou levu, na ka dau keitou tiko na mataka nikua. Sa lai qai o Isi, sa tu o Tuna, o Leo, kei Tuna. Neitou susu mai cake mai ena loma ni vuvale. Keitou dau raica ni na veika e dau vakatavatava keitou. E dua na ka e dau keitou raica na vakavuvuli levu e dau biuta vei keitou. E vaka ga ni tama, ni taci, ni dua na tama e loma ni vuvale. Kila o ta e sa qarava taucoko na nona itavi ena loma ni vuvale, ni susugi mai kina na vuvale. Ko sa keitou mai tu kina na mataka, sa keitou rawati keitou sara vakavinaka. Kila o ta sa qaravi na nona itavi, sa qaravi na taucoko, qaravi vei keitou. Vakalotu, vakacakacaka ena loma tale ni vanua. Keitou vakabauta sa qarava mai na koya na itavi, sa qarava taucoko. Bera ni gole ena ikacivi ni Kalou. E dua na vakacegu keitou tiko tale, keitou solia tale vei keitou. Ni tiko na yavava na loma ni vuvale, dou tawa na veitalanoa ena loma ni vuvale. Dou tu o koya me dou vakasara vei keitou. Dou vakasara vei keitou me keitou dou maroroya vakalevu na lotu. Maroroya na lotu. Maroroya na veiwekani. Baleta na lotu na maroroya na vuvale. Maroroya na vanua, maroroya na cakacaka. Ya na veika sa biuta tu vei keitou na gone. Keitou sa tiko na mataka nikua. Keitou sa tini vakavara tale tiko na noqu vosa ena mataka vinaka nikua. Na sa vakalevu na vakavuvuli vinaka. Na ko sa vakalevu na noqu tu vakaraici keitou na luvemu na mataka vinaka nikua. Ni gole na vakacegu. Tiko sobu saka na talatala qase, wasewase mai Korinica. Tiko sobu saka na talatala vakacegu. Ni tiko saka na turaga talatala wasewase mai Viti. Tiko saka na vanua. Sa cavuta oti na mataka vinaka nikua, tiko sobu saka na itokani vakacakacaka. Tucake saka vou vosa, vou vakacavara kina na vosa ni vuvale na mataka vinaka nikua. Sa vakasaka tiko kina. Na vuvale. Da vakavinavinaka ena nodratou sere na vuvale. Mai na sere tiko vei keda na lotu vakavinavinaka, na lotu vakavinavinaka. Mo ni vakasusuraka. Turaga levu, veivuke vakacegu ena loma ni soqosoqo koya. Sa mai tauca kina na vosa ni Ka sa mai tara kina na ligamu mo cakava sara ena noqu gugumatua. Ni sa sega na cakacaka, se na vuku, se na kila ka, ena ibulubulu ga o sa gole tu kina. Na mesovu na italatala qase Wasewase o Voi, ni dama na italatala qase Vakacegu. Mesovu tale ga na italatala qase Wasewase o Viti. Tiko na itikotiko vakaturaga, na masi na turaga na Viti. Tiko vakaturaga ena somatua, mai na turaga na Tui Saqani. Tiko na itikotiko vakaturaga mai Kubuna. Mai na turaga na Vunivalu Tui Kaba. Mai Masaga na marama wale na Tui Keti, na turaga na Vunivalu Tui Kaba na Tovata. Veiwekani na rabailevu eda sa tiko ena mataka edaidai. Sa duri ena mataka edaidai meu vakuria ga na itukutuku kece sara eda sa rogoca me baleti Seva, tamai Paula. A sa tukuni koya, tukuni nona lotu kei na nona vakabauta. Seva na iyanawana na siga dina na valenilotu i Vukoi. Ka dau vunau yaco. A ivukevuke ni tuirara ni valenilotu ena gauna se tabacakacaka kina o Vukoi. Sa cabe o Vukoi kina iwasewase. Era sa cabeta na itutu vakaqase ni matau ni valenilotu i Vukoi. Era qai vakacegu tu ga ena muri yabaki sa oti. Totoka na itukutuku kei na gauna era sa kaya vei au na ivavakoso, tukuna vei na ivakatawa. O keimami, keimami sega ni sotia. Baleta na ivakarau na, au na qai kaya vei ira na ivavakoso au tiko koi. Sa rau vinaka na ivakarau ni tauri Paula. Tauri kemuni, tauri kemuni. Nodra sa mai vakacegu na yabaki sa oti, era sa qai kerei au. Au kerekere, dou qai mai laurai ira toka ga mai na qase, dou veivuke toka, dou toka, dou toka. Ia na irairai kei na turaga eda mai tala keda edaidai. Ni ra sa vakacegu, era qai nanumi ira na gone era vakataki tiko mai edaidai. Mera tokoni, mera maroroi. Au sa gusu saka ni lotu ena mataka edaidai, meu cavuta na vosa ni vakavinavinaka ena vuvale. Sa vakavinavinaka kina vei iko Vilimoni na vakarorogo mai ena mataka edaidai. Kemudou na veitinani, kemudou na gone ena vuvale, gone mai Niusiladi. Sa ka levu na vakavinavinaka ena vuvale. Sa tauvimate voli na tamamudou, qai vakayagataki koya tiko ga na lotu. Sa vakavinavinaka na nomudou loma vinaka, na nomudou yalo vinaka. Sa vakavinavinaka tale ga vakalevu ina vanua vinaka na turaga na Tui Cakau. Veisusu vinaka, veisusu tale. Ra gole na marama e dua na nodra keba levu e vakacuru i Savusavu. Solia tu na nona vuvale o Tui Paula kei na nona mataqali me lai qaravi ira na marama ni wasewase oqo. Sa cavuti tu na vakavinavinaka. Au sa gusu ni lotu Wesele tale ga. Edaidai au cavuta na vosa ni vakavinavinaka ena vuvale, ena vanua, ena vuku ni solisoli vinaka ni sa mai solia, sa mai vakayagataka o koya, vakayagataka sara vakadua. Sa vo ga na yago mate sa taura. Sa na qai suka yani vei kemuni. Sa ka levu saka tu na vakavinavinaka. E pesu na ka e vuki bale kina na lotu, kei ira na veivutuni ni wasewase o koya kei na vuvale kei na vanua. Sa kerei saka tu na veivutuni. Eda sa nuitaka vata veika eda sa vulica, eda raica mai. Vua na qase vakacegu na kauti keda, keda na tamata lotu, dau levu tu na keda rairai. So na irairai vei lotu, so na irairai vei soqo, so na irairai na soqo vakavuna. Io, keda sa toka qo, keda irairai ga vei lotu, na raici koya kina vei soqo. Ko na raici koya tale ga na soqo, na maroroi tu, na vakabauta kei na kena ivakavuvuli. E sa ka ni muri keda. Au sa duri ni siga edaidai. Meu cavuta e vica na malanivosa, meu vakacaucautaka kina na tani. Sa liu yani vei keda ena bula oqo, sa vakasala mai. Ni vosa ni lotu. Tou sa tiko ena siga levu edaidai. Au talanoataka vakaleleka. Baleta na siga. Keirau mai veisau cakacaka. Na mona yabaki sa oti. Sa vakacegu. Sa lotu koya na vunimate. Sa caka na digidigi, sa na tiko ni talatala qase koya. Sa mani kitaki. Au sa ivakatawa na lotu ni koi. Nona vakasala vei au. Noqu tugane. Tu vakakaukauwa iko na veiyasayasa. Au via kila tale ga ni vola mai vukui ena veiwekani makawa, ena veiwekani keimami kila tu ga ni lo, o Cakaudrove ni lo kece tu ga tu. Ni yaco mai makoi na tovata ya, sa tavuki vakatua na tovata. Dou ni toso tu ga na qase mai. Ni dou veivala kei keitou veiyasayasa. Me vaka e nuitaka tiko o koya na matanitu tovata. Qase vakacegu ga ni tiko ni tiko ga ni cakava. E keimami kilai tu ga na neimami vala. Ia dua na nona itokani dredre na neitou dauniyau. Na qase vakacegu. Ka ni toka, dauniyau, loma ni tui tini lotu. Neitou turaga dauniyau mai Gau. Erau dau vala. Sa vala vei keitou me sa vala tale ga keitou. Kei na gone turaga dauniyau. Turaga ni mai Viti. Ia ni varau tu na nona bula. Dou vosa vakatonu. Vakabibi au. Niu sa taura na itavi oqo meu vakatau. Loma ni noqu tini lotu, tu kaukauwa. Tu vata ga. Cola kina itavi. Vosa na kena gauna. Taura kina vosa na kena kaukauwa. Ia ni vakadodonutaki, ia na nona ivakavuvuli. Ni susugi au mai, noqu maliwai na loma ni tini lotu nikua. Yacova mai qo sa mai vakatau na nomuni pili tu mai. Qase vakalevu, malo vakalevu, malo vakalevu, malo vakalevu, levu, malo vakalevu, isusu. Vakarava me yacova mai na mataka edaidai. Noda lesoni me rawa vei keda ena siga levu nikua, na ivola ni Dauvunau, kena wase e 3, tikina e 1 kei na 3. Dauvunau kena wase e 3, tikina e 1 kei na 3. Vaqo na vosa ni Kalou. Sa dui vagauna na ka kece ga, ka sa dui vasiga na ka kece ga sa caka ena vuku i lomalagi. Sa dua na siga me sucu kina, kei na siga me mate kina. Na siga me ia kina na teitei, na siga me cavuta kina na ka sa tei. Na siga me ia kina na veivakamatei, kei na siga me ia kina na veivakabulai. Na siga me ia kina na masu vale, kei na siga me ia kina na tara vale. Me vaka sa bula na Kalou, sa bula na nona vosa, sa wiliki rawa vei keda ena mataka edaidai. Me 237, noda sere ni vakavinavinaka. Au sa sureti keda meda sa lai keda. Lana sere vakavinavinaka. Nona bula na qase ni lotu, Keimami vakabauta ni nomuni vosa ga ena soli vei keimami na vakacegu. Na molemole, keimami na vakacegu tiko. Ni muva, kere kena vakadewataki na nomuni vosa. E tuberi keimami yani na vakacegu. Ni sa vakarautaka na Kalou ena gauna ni dredre kei na rarawa. Keimami na vakacegu, keimami na vakacegu. Masu ena vuku i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Ulutaga ni vakasama vakayalo e gadreva meu vakaitavi kina ena noda lotu ni veitalai ni Sevanaia Nawadra, dua na qase ni lotu ena loma ni vanua o Goli. Ka vaka tale ga kina na iwasewase. Sa tiko na veiwekani ena vanua i Ramasi, Naweroi, vaka tale ga kina na saka na gone turaga na komisina, vinakataka ni muni tiko rawa na lotu ni veitalai qo, kei kemuni na itokani vakaivalu, kei keda na lewe ni vavakoso. E dua na ilesilesi na mate. Na yaga ni da kila. Se cava na ka eda cakava e vuravura, meda kila tiko ni dua na ilesilesi na mate. Dua na gauna ena kacivi keda kina. Sa dina sara na ka e kaya na iVolatabu ena iVola i Paula vei na mai Iperiu na kena wase e 9, tikina e 27. Ni na lesi na tamata me mate, ni se bera ni yaco na nona veilewai na Kalou vei keda. Ka tale tu ga na iVola i Jope, kena wase e 14, na tikina e 5. Ni sa lesu tu na noda siga, se bera ni da tosoya, lesu tu na noda bula. Sa lesu tu na noda iyaloyalo, se bera ni da tosoya. Na waqa na Kalou. Tani ka au via vakabibitaka ena noqu vunau vei keda na siga nikua. Na kaukauwa kei na vuravura e cava ga e vuravura. Koya eda dau vakarau kina nikua. Dua na kaukauwa e lavusivita na mate, lavusivita na vuravura oqo. Koya eda tiko kina oqo. Na kaukauwa ni vuravura. Kemudou na veitinani, vaka kina vei keda na mataveiwekani. Na dredre eda lako curuma kece oqo eda sa kila kece na kena bibi. Au lako curuma tale ga na dredre oqo. Na gauna au cakacaka kina vakaitalatala. Dua tu na kaukauwa ni noqu bula na noqu tubutubu, na noqu qase. Na tara, gauna sa tu cake kina na noqu qase ka vakaraica iko mo na talatala. Matataka na noqu bula. Sa talatala. Na gauna e bula vata kina ni dou lako mai na noqu ilesilesi, ni dou na leqa vaqo, au qiri sara vua. Ratu. E leqa tiko vakalailai, e leqa tiko vakalailai na ka. Ka dua tu na kaukauwa. Noqu bula na noqu tubutubu. Qarava na tevulu. Sa oti tini na yabaki na noqu cakacaka vakaitalatala, na noqu cakacaka sa lai sara i Lakeba. Sa kila ni lesilesi tiko. Ni lesilesi sa na lai kacivi tale ga kina na noqu tubutubu. Raica mada na ka e cakava na Kalou. Sa tiko mai Lakeba. Sa rogo yani sa mate na noqu tubutubu. Ko na manumanu levu tara. Bogi ya au sa bau. Sa lako. Sa mani leqa vana e Volatabu. Sa ga o yau ni solia na Kalou e dua na vosa ni vakacegu. Sa qai raica na ivola i Filipai na kena wase 3. Na gauna ga e vaka kina na iVolatabu, basika sara na ivola i Filipai na kena wase 3 tikina e 8. Io, e dina. sa vakayalia vakadua vei au na ka kece ga. Ni sa vosa vinaka kina na veikilai i Jisu Karisito na noqu Turaga. O koya kau sa vosota kina ni na yali na ka kece ga ena sega ni yali Karisito. Dua na lewe ni vuvale. Keitou dau vakararavi tiko vua na qase qo. Vakavuni kaukaua, vakavuni nona toso tiko na veisiga. Dou kila tiko e dua na kaukaua e mosita na kaukaua kece ga e tu vei keda na tamata. Na kaukaua i Jisu. Kaukaua ni Kalou. Koya na kena dau vakaraitaka na noda bula, na noda bula. Baleta e sega ni oti rawa. Sega ni oti rawa. Koya na ka e bibi kina na noda vakabauta. Noda Turaga o Jisu Karisito. Baleta e sega ni oti rawa. Kaukaua. Ni da dau vakararavi tiko vua ena gauna kece. Ena ni oti na kaukaua vaka nomu cakacaka, se na nomu tutu, se na nomu rawa ka mai lavo, se na kaukaua e dau soli tiko mai vei ira era kila o ira na nomu mentor. Na kaukaua ni Kalou. Kaukaua ni Jisu. E kaya tiko o Paula, e vakadinadinataka ni vakayalia o koya na ka kece me baleta na nona bula vei ira na wekana, vei ira na nona iyau. E vakadinadinataka na kaukaua i Karisito. Koya na sega ni oti rawa. Koya na yaga eda dau vakararavi kina. Tolu na ka bibi au via vakabibitaka. Sa na yaga dina, sa dina na ilesilesi. Sa yaga dina na ilesilesi qo me mate, keda na tamata. Kevaka e sega na mate, so na tamata na yali wale tu ga ena bula. Au sa vakasamataka tiko, sa rauta na mate na qase qo. Baleta so na noqu qase lotu era yali wale tu ga ena bula. Era ni basika mai, ni sa yali qase. Kemudou na gone, sa rauta na mate na qase qo. Sa oti kina na noqu vakararavi vua. Dou raica tale e dua tale na ikalawa, e dua tale na isau ni Kalou, e vakarautaka na Kalou vei iko, e tu kina na nomu ilesilesi. Keda na vakasama qo e sega ni dua, ko a ka vakarautaka. Ke raica na vola i Aisea na parofita, kena wase 6. Cava e kaya o Aisea? Na gauna sara ga e mate kina ko Usia na tui, sa qai cabe rawa o koya mai na lotu, mai na Kalou. Sa mate o Usia, sa qai cabe rawa o koya mai na Kalou. Vaka sa tiko o koya, o Usia. Ka e dua tiko na ilati ni nona curuma na vale ni Kalou kei na nona itaratara kei na nona. Ka wale na mate ni qase. So vei kemudou na qase dou tiko qo, sa na yaga mo dou na mate cake mai, mo dou raica na sere ni Kalou. Ko ka raica na qase. Vinaka ni so tale ga keitou na veteran ni mataivalu. Eratou tiko na noqu tabacakacaka qo, sa kaya vei ratou, dou rawa. Sega ni vakaka na noqu sa dau. Tou sa veitaroga so sa pasitaka sara na matau. O ratou ga na qase. Ko eratou dau cakacaka vata, ko eratou dau nanumi vata tu ga. Ko era mai tu tu na noqu tu. Era sa raica na sere ni Kalou. Keitou na gone. Raica na sere ni Kalou. Yaco na mate. Sega ni kena ibalebale ni yaco na mate na butobuto. Na taba ni rarawa. Era raica na sere ni Kalou. Ni na basika. Na ka tiko e sia. Parofita. Sa mate sara ga ko Usaia, sa qai raica o koya. Sa qai dodonu ni curu o koya na vale ni Kalou, sa qai raica na sere ni Kalou, sa qai vosa vua na Kalou. Liu tala. Dei me lako na noqu tu. Bibi na nona mate ko ira e liu. Era ni vukei keda, o keda na muri ni rawa ni raica ni liu sa muri kina, ko ira e liu vei keda. Na qarava na itavi ni ilesilesi. Keda ni keda kina. Ia na vakasama, au mai dusi mai keda tiko kina na siga nikua. Vinaka meda kila tiko na mate tiko na gaunisala. Lesilesi na mate, meda kila tiko ga ni tiko na sala eda curuma kina na mate. Dodonu me keda meda curuma kina na mate. Sega ni dua Sega ni lako na mate. Ia ni da kila ni tiko tale ga na sala. Rawa ni da curuma dodonu kina na mate. Koya sa vakadinadinataka tiko na Turaga mai na tiko. Au a tiko voli na nomu ilesilesi na Macuata. Sa qai tukuni vei au. E sukova mada dua na tubuqu na lotu valenibula. Sa dede nona mate, nona tauvimate. Turi na mosi ni levu tu levu na masu. Kila na masu. Sa lako yani sa tau tu na vuana, luvena. Sa qai tukuna, tukuna, e kila tiko na bula sa mata. Tukuna. A tukuna ko sa roko na vuana. E bubu, bubu. Bubu, bubu, bubu. Ni dua beka. O ina tiko mo ni vakabula. Vakabula tale. Ni dua beka. O kila tiko na vakabula. Ia, vakabula. A vakabula sara ga ni la. E vakabula. Ni noda lako curuma na mate ko Jisu. Turaga oqo sa kila tiko na nona ivakabula. E dua e rawa ni kila na nona ilawalawa ni bula ni veisiga. Sala. Koya na nona kova na tamata na mate. Tiko na kena ivakabula, ka tiko koya. E vua na sala. Joni wase 14, tikina e 6. E vua na sala. E vua na dina. E vua na dina. Sega ni dua e dua na sala tani. E na dua. Se cava na ka e dua na sala. Ka vua na tamata. Kila tiko. Cina na nomu bula. Jisu na nomu bula. Ko sa dodonu kina me curuma na mate, me cava? Joni na kena wase 11, tikina e 25. Au na vakabauta tale kei na bula. Baleta sa vakabauti au, kevaka sa mate na bula ga. Kevaka sa bula ena sega sara. Na valavala kaukaua e vola tiko na valavala. Joni. Sega ni raica. Sega ni raica na ivakacakacaka. E vola sara ga o koya na ka e tukuna o koya na vu ni bula, na ka e tukuna o koya. I am the life. I am the death. O yau. Jisu. Ke dou sa vakabauti au, ena sega ni mate, ena bula ga. Kevaka sa bula, bula tu. Ka kunea vei Jisu. Turaga, qori na qai yaco na siga levu. Au meri sa, fini yaco na siga levu. Mo sara ga mo. Mo sara ga. Kena ibalebale, ke lesilesi ni mate na gauna qo, e lesilesi tale ga ni bula na gauna qo, ni sa ni donu Karisito, ni bula. Vakadini Turaga. Sa lako mai sa damu. Sega ni dau calata na tevolu. Matai ga ni vosa e kaya vei au na nona yaco mai kina na noqu, e caka mada na mataqasi, o koya. Au tale ga au kila na levu. Mai dua na gauna ni sa oca kina. E dua ga na gauna au sega tale, au kila na turaga levu. Sa lako mai sa tiko na tamata qo. Sa kena gauna qo sa tiko. Me cava na lulu. Sa raica, sa rauta ga me draiva ga ni mataivalu, me tara ga na lulu mataivalu. Lulu na wasu, lulu se. Sa lako na sere qo, sa kiri kiri na lulu. Kere tiko na qase vakacegu. Na qase vakacegu na, masu, masu. matai ni neimami taro ena siga levu edaidai. Na mate ena lako ga, na bula ena lako ga. Ia sa dua ga na inuinui bula e kauti keimami yani ki na bula ka tarava ki vei kemuni. Vei kemuni na Luve ni Kalou, Jisu Karisito, na neimami Kalou. Na sa gole vei kemuni tale. Sa vakauqeti keimami, sa kauta tani na taqaya ki na rere. Ni sa solia vei keimami na vakacegu, doudou kina na keimami lako curuma na veidau sa tu vei keimami. Baleta ni sa keimami duidui, keimami vakabula, keimami na lako curuma yani, keimami tiko tale na vata kei kemuni, na vakabula kei. Ka e kaya na nomuni vosa e dina, sa kaya tiko, vosa vakabula, sa vakabula. Na vakacegu, veivakadeitaki, na vakacegu, veivakarautaki. Sobu tu na vakacegu ena loma ni vuvale. Sobu tale tu ga na kaukauwa vei keimami, keimami na cakacaka tiko keimami kina. Na neimami lesu yani, keimami sega ni kila na neimami dui siga kei na neimami dui gauna. Ni kila duadua ga na neimami Kalou. Qai vosota keimami na Yalo Tabu. Loloma ni Kalou levu Tamada, nomuni loloma saka Jisu, kaukauwa mana sa mai loma ni Yalo Tabu. Neimami vata na siga edaidai, Turaga, me kakua sara ga. Sa rauti au. Na nona vosa tabu na Kalou. Lagilagi na yavadra, nona italai ra vunau mai. Meda sa qai bau kila nona veivakabulai. Jisu na dauloloma. Sa lagilagi na yavadra, era tukuni Jisu. Era tukuna voli nona loloma levu, tukuna yani ki Saioni, loloma levu ni Kalou. Ko cei ni me lako, ko cei me tukuna? Era na qai rogoca ni mai cei, se ko cei me tukuna ni se. Mai Australia, na vuku ni vuvale. Sa qaravi vinaka mai na ogaoga baleti ta. Au tiko mai na lotu. Tou sa yaco mai qo na ibulubulu nei kaciwa. E sa mai maroroi o ta. Kitaka ni o na vakacegu, vakacegu na vanua tiko kina. Sa qaravi vinaka na ogaoga kece me baleti ta. A tu qo na vuvale keimami sa lako mai. Sa mai qaravi na veibulu na yakavi vinaka nikua. Totoka na vakasuka qele na draki. Vakavinavinaka vua na Kalou. Kila ni sega ni gauna rawarawa oqo vei iko. Io, sa ni tou masu ni na kalougata tiko. Vakacegu tiko, masulaka vakalevu nomu bula, keitou nanumi iko tiko na siga vinaka nikua. Vica na macawa keitou tu kina, keitou nanumi iko. E? Sireli. Sireli, ke o sema tale tiko ga mai Australia. Sa vuku ni vuvale, sa vakavinavinaka na nomudou tiko mai nikua. Drau masulaka vakalevu na bula. Kitaka ni na soli tiko na vakacegu. Raica na veiwekani keimami sa lako kece mai qo. Totoka na vakasuka qele vei rau ta. A caqaravi rau na siga nikua na kena lotu. Oso tu qo na vuvale. E mai vakacavari ena ibulubulu na siga vinaka nikua. Sa neitou masu ni drau na kalougata. Neitou masu ni na vakarautaka na Kalou dua na gauna vinaka, tou na qai mai sota tale na bula vinaka. Vakalesui tiko ga na kena rokovi na dokai na Kalou na siga vinaka nikua. E vuku ni vuvale. Sa vakanuinui vinaka tiko vei kemudrau, vanua drau tiko kina. Kila ni sega ni gauna rawarawa, au sa nuitaka ni drau na masulaka na bula. Na Kalou vinaka oqo e tiko vata kei kemudrau. Na Kalou tale ga oqo ena solia vei kemudrau na vakacegu. Drau moce, ena vuku ni vuvale, sa dosi noqu itavi ena mataka ni siga nikua vei kemudrau. Sa vakasaka yani, drau moce. Naka. Aleluya, amen. Aleluya, amen. Reki na yaloqu au sa marau, niu kila nona loloma vei au, tauvimate voli kau yali tu, qai vakabulai au ga ko Jisu. Reki na yaloqu au sa marau, au marau, na loloma i Jisu dau raici au, dau raici au, koya ga au sa kila nona loloma au doka. Sa talevi au kau sa bula. Vakadirorogo kau dau wawa, cava li na rogo tu mai kea, laiva noqu bula qo me lewa, vakabauti Jisu ravi vua. Jisu dau raici au, dau raici au. Koya ga au sa kila nona loloma au doka. Sa talavia kau sa bula ga. Au sa vakabauta noqu Kalou, koya e taukena na bula vou. Cakacaka yalo savasava, na lomani Jisu dina vua. Reki na yaloqu, au sa marau, au marau, na loloma i Jisu dau raici au, dau raici au. Koya ga au sa kila nona loloma au doka. Kaukaua tiko. God bless you, ta. Love you, love you. Lululuva, lululuva. Bula re. Bula re boy. A mai cegu ta. Vakaukauwa. Tou sa na qai qaravi koya tiko. Vakaukauwa tiko boy. Vakaukauwa sara. E? Masu tiko, vakavinavinaka tiko. Sa mai rawa qo na ka keitou sa cakava. E? Keitou sa vakanananu tu yani. Tou vakanuinui tale ga ni na rawa na ka o ratou saga tiko qori. Naka, moce mada, dou moce. Dou moce. This one. Yeah. Oh, this one? Yeah. One year, one day, they very. Sa qai takali oti e vuravura na ka dau semana ena wadra. Sa dina kina na ka e kaya na iVolatabu ni sa na lesu tale na yago oqo na soso ki na soso. Luku ki na luku. Qele ki na qele. O Jisu, me kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa lako vakarautaka, kevaka sa sega ni dua na tikina sa vakarautaki me nomudou. Sa lako vakarautaka e dua na tikina me nomudou, na lesu tale mai ena kauti kemudou. Dou tiko tale ga na vanua kau sa tiko kina. Sega na ka ena tawasei keda mai na loloma i Karisito. Na ka rarawa se na dausiga, se na cava ga na kaukauwa e tu e vuravura ena sega ni tawasei keda mai na loloma i Karisito. Tudei tu na noda bula, maroroi keda na loloma i Karisito. Sa masu. Keimami sa vakavinavinakataka e dua na bula yaga ni a solia na Kalou. Kemuni sa kauta tani tale. Sa yali o koya na keimami maliwa. Ia sa bula tu na cakacaka vinaka era qarava. Era sa dusimaki keimami kina na bula. Sala era lakova, keimami na lakova tale ga. Toka yani na tamata. Keimami sa nuitaka ni ko ni solia tiko na vakacegu vei iratou na veitinani, vaka kina na mataveiwekani. Na vakacegu e sega ni solia rawa ko vuravura sa tu. Sa masulaki ira tale ga na cauravou ena veibulu, ena vuku ni ivavakoso lotu, na wasewase ko Makoi, na tabacakacaka, vaka kina na mataveiwekani. Ni kena mai vakacavari na vasuka qele ena siga nikua. Ni ra vakalougatataka na nodra bula ena vuku ni itavi levu era mai qarava. Ena nodra mai qarava tiko na veibulu ena siga edaidai na Kalou. Vaka tale ga kina vei iratou na ovisa, na liga ni veiqaravi. Na vakalevu na liga ni veimaroroi. Maroroi voli kina na cauravou ka ra mai qarava tiko na itavi ni veibulu ena siga nikua. Keimami sa masulaki ira ki vei kemuni. Ni na yaco tale ga na veisereki kei na veivakabulai ki na nodra bula. Keimami sa kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu. Na nomuni vakacegui na lomamuni na Yalo Tabu. Nomuni loloma sa tu mai cake. Nomuni loloma sa tu ena buto ni solo era. Nomuni loloma sa tu a voliti keimami. Tiko vata kei keimami ena siga edaidai me kakua sara ga ni. Emeni. Nona cava? Oi, au sa sobu qo. O ratou sa veivuca rawa qo. Ratou ni wawa, ratou. A leqa sara, keitou na 200, volai sa vodo a kua ga ni lako mai. Nomudou ka qo.